Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。で、聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, so in this topic, actually, I want to talk about like framing, like how to when you're doing figure drawing, how to frame your drawings on the page. はい。今日はフレーミング、枠をつけるってことについてお話をいただきます。人物画を描いたときに、その人物画、どういうふうに枠に入れたらいいかなっていうことについて、ヒントとか考え方とかをお伝えいただきます。Okay. So actually, one of my drawing, I teach a Kurokikai every other week. And one of my students asked me on Saturday about like how to frame the drawing of the model that she just did. So she did a nice drawing of the model in her sketchbook, but it didn't really say anything. And she was a little bit lost about like, well, how should she frame it? はい。キー先生は2週間に1回クロッキー会をされているんですけども、そこで教えている生徒さんたちがですね、聞いてきたそうなんですね。その質問してきた方は、すごくいいドローイングをページの上にはしてる。スケッチブック、クロッキー帳の上にはできてるんだけれども、そのまんまだと特に何も語りかけてくる感じがしないんだけれども、これをじゃあフレームに入れたらどうなるのか、どんな風になるのかっていうことを教えてほしいと言われたそうです。Okay. So I think the problem is that sometimes people, when they sit down to draw, and they have very good skills for drawing the figure, and they put something in the book, but for some reason it's falling a little bit flat because they did not consider, like what is that figure? They didn't consider any borders. Around that figure. So basically you just have like this nice drawing that's kind of like just like floating in space. Right. はい。で、今日お伝えするフレーミングっていうことがどんな風に生きてくるかっていうと、いい感じで描けてるドローイングなのに、本の中に収めたときに、ちょっと平坦な感じがするな、ちょっと味気ないなっていう感じがするときがあると思うんですけども、それは、周りを囲む枠っていうのが本の中に入ると強制的にできてくるわけなんですけども、それが考慮されないで絵が描かれている。それがまたそのフレームに囲まれるっていう状態になってしまうと、そんなことが起きると思ってます。なので、今日はそのフレームについてお話をしていきます。So if you want to have a drawing that's going to say something, you need to place borders around it so your audience can have an idea of like, well, okay, how is this figure positioned in relation to like what's around it? If you have like a border, then you have something like to contrast where it is. I hope that makes sense. I'm sorry. はい。で、何かを語る絵っていうものを描きたいときには、やっぱりフレーム、あるいはそのボーダー、枠線を考えてあげるといいと思います。そうすると、その囲むものと中に置かれたものとの関係っていうのが生まれてくる。で、その関係だったりとか、コントラストによって語るものが違ってくると思います。Okay, so I'm going to show you guys a couple of examples here, okay? はい。はい。では、はい。Okay. So if I might think I'm crazy, but if I just put a dot here on this paper like that, right? はい、今白い紙の上に一つコマみたいなものを書きました。Okay, now we have created some sense of contrast because obviously there was nothing here and then there's this dot and now our eyes go directly to it, right? はい。で、今、白い紙の上に黒い点ができたので、もう、皆さん、いやおなく目はその点に引き付けられますよね。それは白と黒っていうコントラストがあるからです。The problem is that, there are no borders. The only borders that exist are the actual page itself, but it's so wide out that, our eyes go here, but then it feels kind of like lost. Like it's almost like a little man in a snowstorm or something like that. But yeah, we have no idea like what's up, what's down,
is it coming? Is it going? はい。で、今、ボーダーっていうのが存在しないんですね。あるといえばありますね。ページの端っこがボーダーにはなっているんですけれども、だいぶ広いところに黒い点がありますよね。で、例えてみれば、もう真っ白な平原の中にちっちゃく男の人がポツンって見えてるみたいな感じだと思います。そうすると、どっちが上でどっちが下かもわからないし、どんなストーリーなのかも全く何もわからないっていうような状態です。So the moment I do something like this, 今度どうでしょう? Okay. All right. Now it's a little bit more closed now, right? So obviously now it's the same kind of story actually, all right, which is like a little man in a snowstorm, right? But at least we've managed to close our universe, so to speak, here. We know it's within this framework. はい。で、ストーリーは変わらないと思います。吹雪の中にちっちゃい男の人がいるっていうような感じのストーリーだとは思うんですけれども、フレームができたっていうことで、もう私たちの見る側の視点が、ギュッて縮まってきましたね。I'll teach you another thing. That is very subtle. Now, yeah, there's a kind of a weird balance here. In other words, it's unbalanced, but it's balanced. When I say that it's unbalanced, is like, yeah, you have this little dot or whatever on one side of the frame, and you have this open space here, right? But for some reason, our eyes go vroom, they go zoom like that, or maybe going out like this, right? So we have some activity here, and then we have an open space. はい。で、今これは、アンバランスなバランスのある構図だっていうふうに言うことができると思います。というのは、ドットが左の方にありますよね。真ん中じゃなくて随分左にあります。ってことは、右側に大きなスペースが空いている。で、そのアンバランスなことによって、例えば、この右側から先に見た人は、点にたどり着くまでにギュッっていう感じ。で、左の点から先に見た人は、点を見てから右のオープンスペースにギュッて目が誘導される感じ。いずれにしても、目が動いていくっていうような感じがすると思います。If I did this, now I'm gonna destroy it really quickly. で、右回転を打つと、その動きっていうのが、急にピタッと止まります。Now what? Right? It's gone now because I have the exact equal value here now. Right. 全く同じ、大きさの黒い点を同じ右と左に打ってあげたっていうことで、アンバランスが崩れてバランスになってしまったってことですね。Right. So there's a saying like contrast creates interest. Right. コントラストが面白さを作るっていう言葉があると思うんですけれども、そのコントラストっていうものがなくなってしまったってことですね。So if I change it a little bit and I say, okay, actually this is a person, like looking at somebody. はい。では、この点を人に変えてみますね。右側は何かを見てる人です。Okay, how many times we've seen this like in cowboy movies? At least I watch cowboy movies. これはなんかちょっとした西部劇の映画だとしましょう。Right, there's the, I don't know, the man out in the desert and the horse like coming towards and there's a person here, right? But again, it's an unbalanced balanced.Meaning that I have this large figure here on this frame, that I have this small one here, right? で、左側のちっちゃな点が、馬に乗って向こうからトコトコとやってくるカーボーイだとしましょう。で、右側はそれを、待っている誰かですよね。そうすると、この大小っていうアンバランスがあるっていう状態がまたできました。So the only reason why, this works is because I've put this border here.So we know that this is working within this universe, this relationship. If I was to take it out, it's not gonna be so comfortable because we're like, well, like where do things start? Where do things end? Right? で、このストーリーが皆さんにも見えてきたかなと思うんですけれども、そのストーリーがクリアになる理由っていうのがボーダーがあるからです。このボーダーがないと、またふわっと形のないものになってしまうんですけれども、ボーダーがあることによって見るべき場所も定まりますし、このストーリーが繰り広げられる世界はここだよっていうことが示されているわけですね。Okay. So how does this relate? Now this is like something you might see like in a storyboard or in a comic book or something like that. Okay. How does this relate to just drawing the figure? Right?
で、今のお話っていうのは、ストーリーボードを書くとか、コミックブックを書くっていう時に書くようなお話だと思うんですけれども、先ほど言ったような、例えば、黒木会ですね、人物を書きましたっていう時に、じゃあフレームって何の役に立つのかっていうところにお話移していきましょう。Okay. So this is a sketch that I did from one of the earlier videos from this series. And okay, I was just describing just basically like, how to draw the figure in space and stuff like that. Now there's a problem here. Okay, fine, there's the rhythm there. We know it's some lady, like bending over, but like, yeah, like where are the borders, right? It's just a drawing on a piece of paper, right? So, in order to really like make this into a story, we have to put some borders around it. はい。で、これ何週間か前にこのデモで描いた図なんですけれども、左側にまっすぐ立ってる女性がいて、右側にかがんでる女性がいて、その人が奥の側の人をじっと見てるっていう絵を描いて、これはこれで、一旦デモとしては終了したんですけれども、ボーダーがあることによって、もっとさらに、ストーリーを語れる絵になります。Okay. I'm going to show you guys a little trick here, okay? So what I recommend that you do is to get some colored or some toned paper, kind of a little bit bigger than, now this was twice the size. I cut this in half, right? But pretty much like some toned paper like this, okay? And then, cut it in half or cut it to the size that's going to fit the paper that you're working on, okay? And then, what you can do is you can fold it in half, and then get some scissors, okay, and then you can cut this part out, and then you can get a frame like this. はい。で、まず最初に用意していただきたいのが、なんか色紙ですね。この今、キー先生はちょっと、なんていうんですかね。黄土色みたいな紙を用意されてくれましたけれども、大体こんなぐらいの大きさかなって、もう大体です。いいので、紙を用意して、半分に折って、周りをチョキチョキって切ると、こんなフレームが出来上がります。これを使っていきましょう。Okay. So once you got that, so you have like a little frame you can work with, right? Okay. So you can take this frame and then you can place it over your figure like this. Now, はい。描いた、人物の上に、フレームを置いてみてください。automatically, now I didn't even really do anything, but already this kind of, it stabilizes it in a way, because I know where she is in relation to this universe that she's in. So sorry. はい。それで、その、ボーダーを置いてあげることで、まず、このボーダーの中で、物語の中だよっていう世界が一つ出来上がりますよね。で、その世界の中で彼女がかがんでいるんだっていうことが、もう自動的に分かってくるわけです。Now, this is okay, but in terms of like the way it's framed right now, it's a little bit in the center. It kind of works because, okay, the good thing is like she's kind of like looking up like into this corner. So it kind of lets us escape a little bit. But if I did this, if I just pull this over like that, like so, like now we're getting like more of a sense of like a story or how she is in relation to something else now, right? So now you have this other relationship. はい。で、先ほどはその右側の女性を真ん中にしてフレームをつけてあげたんですけれども、それもいいかなっては思うんですね。目線がフレームの端っこに向かっているよっていうのが見えたんで、それも良かったんですけれども、さらにですね、左側にフレームを避けてあげると、今度はこの女性が左側の何かを見てるっていうのがはっきりわかるフレーミングになったと思います。So now, this is making our minds and our imaginations to wonder, well, what's going to happen, right? Because we have this relationship going on here now, right? はい。で、ボーダーで囲ってあげたことによって、その世界に入り込むこともできるし、あれ、ここで何が起きてるんだろうっていうような興味もかき立てられますよね。So, and I could change the dynamic here by, maybe like raising it. Now, when I do this, I give like more space up here to her like that, right? And well, obviously when you do that, it's making her look smaller, obviously, right? Maybe like she's smaller in this story, now if that's what I'm looking for, that's fine, but you have to take these things into consideration. Do you want the person to look
to look strong, to look weak. Okay. はい。で、今度フレームを上に上げてみました。そして上に大きな空間ができて、で、この右側の女性がそのフレームの中で占める面積がギュッてちっちゃくなりましたよね。で、これは、そのフレームの中でこの人がどれだけ大事な存在だったりとか、強そうだったりとか、どんな力を持ってるのかっていうことが変わってくるわけです。で、この人がちっちゃくなったことで、この人の、重大さが下がったっていうことですね。There's one basic rule I advise you to remember is like always try to find like where's the contrast. And usually the contrast is going to be like, you have like an active area and then like an open area. はい。で、構造を考えるときに大事なのはコントラストです。もうこれは何回もでも言いたいんですけども、コントラストが大事です。で、アクティブな領域だ。その人が、や物が、見るべきものや人がある領域。それから、見るべきものがないスペースの領域のバランスがですね、しっかりコントラストが取れているかっていうのを考えてあげます。So now I changed it even more now, right? So obviously, yeah, I have her here. Again, there's still some open areas, but having your looking like this creates a different kind of tension now, right? はい。で、今度またフレーム動かしましたね。そうすると、またこの中の緊張関係が変わってくるわけです。フレームとの中の人との関係っていうのが変わってきますね。Okay, but still, I'm a little bit cheating here because I have two figures in the frame here, right? Now, what if it was just like one figure in the frame, right? この、今は2人人物がいるところにフレームを置いてみましたので、さっき一番最初に言ってた人物が書いた時、クロッキー体で書いた時っていうのとはちょっと変わってくるかもしれないので、今度は本当にクロッキー体で書いた絵でやってみましょう。So, this is, from my drawing class from this past Saturday. Okay. So this was from a live model. This was a quick sketch that I did. And, it's okay. It's okay drawing, all the, all the anatomy is there, okay, there's the weight, stuff like that. But again, I just put her on the page, right? Again, the only borders right now are like the actual borders of the edge of the page, right? So even though it's okay, it still feels a little bit floaty. Like it's kind of like where is she, right? Or like what's trying to be said here. はい。で、これは実際に先週の人物画のクラスで自分で描いたスケッチなんですけれども、アナトミーのパーツもちゃんと描けてると思うし、ウェイトも、表現できてるし、ドローイングかなっていうふうには思うんですけれども、何か語りかけてくるものがあるかっていうと、ただ紙の上に人物が描けましたっていう状態だと思います。Okay. So here, I placed it in this position where I have her like going off. Again, it's like her head is kind of like going towards this corner here. Again, that helps guide the eye. I don't really want to put it, well, I would rather not put it like this. Okay. Because obviously, it's almost like her head is like hitting in the middle here, like that, right? But for some reason, there's more of a flow when I do something like that, and I have like this sweep up and out of the frame like that. はい。で、これ今フレームを2種類の置き方をしましたけれども、今の方がちょっと落ち着くかなっていうふうに思ってますから、彼女が下から上にジューンと上がっていくようなね、そんな感じの視線誘導が効いてくるかなと思います。彼女の顔が真ん中に来るとちょっと落ち着かないなって感じがします。Okay. Of course, what you can do is, take your drawings and take the frame and like move it around and see what happens. See what kind of effects that you might get. Okay, that's a little bit strange, but interesting, right? Again, very large open space and this closed space, but this feels like maybe she's turning away from something in this case, right? はい。今この置き方をしてみると、右側に大きなスペースがあって、これはこれで面白い置き方だなというふうにも思います。何かから避けてるみたいなね。顔を背けようとしているところかなみたいな感じがしてくると思います。Also, actually, it's a little bit too here, but if I bring this up like that, and maybe if I bring it over this way. いろいろ変えておいてみると面白い効果が見えてくると思います。Sorry, this thing is here. I'm sorry. But yeah, but here I have like this is a problem actually. But, you know what?
ね、真ん中のリングが邪魔です。邪魔だ。There we go. ベースに見えないかもしれないですけど、そこは白いと仮定して見てみてください。白い効果が。But I'm sorry, if you can ignore my hand, again, you can imagine here is basically, this would be an open space here. Maybe, she's looking out to something kind of almost like the first drawing I did from before, like the guy looking at the cowboy in the desert. It's kind of a similar kind of relationship. はい。で、こんな風にね、ちょっと今、キー先生の手は無視して左側にすごく大きなスペースがあると仮定すると、この右側の彼女は向こう側を見つめてるっていう状態で、さっきのね、カーボーイが向こうからやってくる人を待っている人みたいな感じの構図になります。Yeah, okay. Here, I'll take another drawing. もう一つ、ね。Okay, same model. モデルさん同じです。同じに描きました。Okay. And, okay, so I'm going to put it like right dead center like that. Okay. I mean, it's a little bit busy here, right? Because it's kind of equal in a way, right? Even though I have like her elbow going to the corner, this is going to this corner. That's fine, but I don't know, for some reason it's a little bit claustrophobic. There's nothing. I don't feel the ability to breathe in this drawing. だからこの今真ん中に彼女を置いて、なるべく大きく彼女をこうフレームに入れてあげようとしてるんですけれども、下見たんですけども、ちょっとこう息が詰まるって言いますか、肘が上に上がってて、左側の足がヒューって下がってるところはいいかなと思うんですけども、やっぱりなんかこう、スペースが足りないっていう感じがします。So what I did was I moved it just a little bit over this way. All right. That's a little bit better. It's a little bit better. Like now, it's small, but at least, there's an open space here, right? In comparison to where you have like this after space over here. はい。で、もうちょっとずらしてあげると、向かって左側にスペースができました。そうするとね、そこのところで息がつけるなっていう感じもしますし、で、彼女のこう、ギュンって上がってる感じもちゃんと見えるかなと思います。So, you should just play around with it, because you can get all sorts of like different kinds of like stories or feelings, by moving the frame around. はい。でも正解っていうものがあるわけではないのでね、どんな風な感じを受けるかなっていうのを試す意味でこんな風にいろんなところにフレームを動かしてみてください。Okay. I think I have one more. I'll try one more and see how that goes. Oh, okay. This one. I'm sorry. Do it this way. Okay. All right. So again, this is like dead center. Okay. これはもう本当にど真ん中に置きましたっていう感じですね。So again, the drawing is kind of okay, but of course, yeah, all these open spaces are kind of even, right? で、4箇所スペースが空いてるんですけども、上も下も全部同じような面積です。Right, but if I do like that, さあ、ずらしてみたらどんな感じになりますか？ now that this nice open space here, possibly again, she's looking at someone out in the distance, or she's expecting something, right? はい。で、オープンスペースが空いたことによって、そこから誰かがやってくるのを待ってるのかなとか、何かを見てるのかなっていうような感じが出てきましたね。Okay. I'm going to move it down here like that. Sometimes people do things like this. All right. Now I know it feels a little bit weird. But sometimes people do this as a way of also telling a story, because, all right, I'm cutting her head off, but from behind, right? So we just see like the gesture of her body, but this is going out the frame like that. So it kind of creates a little bit of a sense of like mystery, because, well, like who is this person? And she's, she's going someplace, whatnot. And she's almost out of the frame right now, right? So you can use this as a way of creating a sort of like, when I say uncomfortable tension, meaning like, hey, I want to know more. うん、
で、今これ、彼女の頭も半分なくなっちゃってますし、フレームからもはみ出ていこうとしてますよね。で、これもちょっと面白い構図なんじゃないかなって思います。見てる人は、あれ、この人どっか行こうとしちゃってる。なんだこんなところにいるんだろう。あるいは、なんで外に行こうとしてるんだろう。もっと知りたいっていうふうに思うんじゃないかなって思います。Okay. So again, what you should do just, take a piece of tone paper, cut out a frame like so, and just try moving it around and see what kind of effects you might get. You're gonna get different kinds of feelings when you move these things around. I kind of like this one. はい。キー先生はなんかここはちょっと今は気に入るなっていう感じの置き方だそうなんですけれども。This one's okay. まあね、ぴったりに、正確にっていうことでなくて大丈夫だと思うんですけれども、このぐらいかなっていうフレームを用意して、今日お話ししたように、縦にしたり横にしたり、頭を半分切ってみたりとか、スペースをいろんなところに開けてみたりっていうような実験をぜひぜひしてみてください。そうすると急に違うストーリーが見えてきたりとかしてとても面白いと思います。Okay. All right. So I'm going to stop there. Okay. But again, I want you guys to remember, when you do your drawings, try to imagine, a frame. How would you want to frame this? Because that's when it starts to have more meaning. はい。で、皆さんドローイングをされると思うんですけども、その時に、じゃあこのドローイングだったらどんな風にフレーミングしようかなっていうのを考えてみてあげてください。楽しい上にですね、いろんな意味合い、あるいはストーリーを語るっていうことがフレームによってもできるんだよっていうことがお分かりいただけると思います。All right. So I'll leave it at this. The moment you put a frame, around, a figure or an object, immediately, you're creating a story. When you put the frame around it, you're putting borders of space and maybe even of time in a way too. はい。で、その対象が人物であっても、物であっても、この枠で囲ってあげるってことによって、そこに新たなスペース、空間がですね、作り出されるし、もしかしたらそこには違う時間枠っていうものも生まれたりとかします。とても面白いです。Okay. All right. So I hope that was helpful. And I will see you guys next week with another video. はい。では、今日のお話参考になっていればと思います。また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。Okay. Thank you very much. I'll see you guys next week. はい。さよなら。See you next time.